Haino hai lamsogo norokno Kokborok Hitech Entertainment YouTube channel o. Mari khe chwng kwbangma borokno je Aadhaar bai bobo hai khe chwng Aadhaar o mobile number change khlainai, old number no bo hai khe new number change khlainai, address bai khe change khlainai. Amo hai khe video ang kainwi upload khlaikha Kokborok Hitech Entertainment YouTube channel o. Wngkha tabuk kwbang kuk borok rokno swngo je mane o je Aadhaar je update khlaijaknai, abo fingerprint bai de khlainai, abo hai khe latest tabuk je comment khlaikha takhuk khoroksa, aboni app ni mung tamo? Ang nokno tabuk mobile screen o twlangwi phunuknai bo app bai abo update khlai. Khe khapangni mari kiching chwng naidi norok a je apps maya hino, ang nokno link bo rwmano, ang App Store o twlangwi nokno phunuknai norok, je Android hwnkha hwnkhe norok Play Store o thangwi naidi, bo bo hwnkha hwnkhe ang tabuk nokno search khe phunuknai do. O je Aadhaar bai se abo update khaio, Aadhaar hinwi search khlaidi, Aadhaar ba Aadhaar card. Amo khe search khaikha hwnkha hwnkhe jeta bumung no Aadhaar hi. Omo o jaga bwrwini photo tongo kaisa, eko kaisa mombati twijak, aboni yagulo Aadhaar and number eko omo. Omono norok download khlaidi ta, bujikha da? Hinkhe o jaga no chwng mobile number change khlaio.